Bon dia! Aki nos ta na Papiamundu. Mi ta bai splika un momentico kico nos Papiamundu ta come y bebe. Ora mi ta bisa Papiamundu, mi ta referi na e hecho cu nos ta para dilanti di un wereldtaal, sisionan, un idioma universal. Ta pa tur hende conoci cu nos idioma a nace na Africa. Pero no directamente den un pueblito di Africa, sino despues di e descubrimiento di Africa, e europeanonan ora nan a bay paden a topa diferente tribo cu ta haci un zonido cu nan boca pa papia. Y ami tin sigur cu esey a duna nan e idea pa traha un medio di comunicacion basa riba zonido. Pero p'esei promé nos mester sa kon nos ta bai skibi zonido. Tur mi studentnan ku m'a puntra ta tin dos so ku por a kontestá. Nan tabata, inklusive, muziekleraar, anto p'esei nan por a hasi dus kontestá mi pregunta. E ta masha fásil shonan. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Pakiko mi ta trese esaki dilanti ta hopi importante, pasobra einan nos ta haña kontesta kon mester skibi nos idioma. Si bo ta wak do, re, mi, fa, sol ta lettergrepen. I lettergrepen bo ta skibi unu banda di otro, kla bo ta, p'esei papiamentu ta fonetis. Su struktura ta laga bo wak e ora ei ku fonétikamente skibí, skibí den lettergrepen. P'esei standarisashon ta totalmente robes, e ta kibra e komunikashon ku a wòrdu stablesé. Palabranan manera manager òf beach bo por kambi'é pa skibi'é fonétis pasobra e amerikano no ta bai komprondé nos mas. Anto beach realmente a para bira un bitch òf a beach awendia manera e ta wòrdu skibí. Dus ami no ta bai p'e. E ta kibra e komunikashon i ta daña struktura di nos idioma. E promé biaha ku m'a haña un vishon. Esei ta hopi importante. Un vishon ta algu ku ora bo tin bo wowo será, tòg e ta blanku manera sneeuwwitje. Anto den e blanku m'a wak un bolita chikitu ta paresé den kuestion di un sekonde kisas, Despues dos, tres, kuater, sinku i seis. I m'a komprondé ku mi idioma ta fet riba un dobbelsteen, riba un dou. I mi ta kombiná ulandes ku papiamentu bruá, si mi ta papiando ingles, tambe mi ta hasi e mesun bruashon, pasobra esei ta e manera korekto pa bo establesé komunikashon, pasobra nos idioma, mas ku un idioma, ta un medio di komunikashon. Bon, kon nos ta traha eigenlijk? E wega di dou aki e tin kuater dobbelsteen. Esakinan ta chikitu, pero mi ta bai laga nan ainan un momentiko i realmente e ta pa nan pas riba e schedule. Laga mi djis kue aki riba pasobra esaki si ta importante. Despues di e dobbelstenen mi no a keda satisfecho pasobra e ta un poko impraktiko pa kana kuné. Dus, m'a cambi'ele pa un origami cu bosnan ta bay wak dentro di un momentico. Aki bo tin e woordenschatting cu tur palabra, tur zin, mas mihor bisa, tur frase ta cuminsa cune. Despues, bo tin cu elegi, anto awor mi ta cue e origami cu a bin despues pasobra esaki tin henter e structura den palma di bo man. Dus, bo ta elegi un persona, un accion y despues e contesta pakico mi idioma no ta conjuga verbo. Ta esaki. E ta dividi tur palabra den dos grupo y e ta spiritual. Pasobra, manera m'a bisa, nos ta cuminsa cu un hende, despues nos ta elegi un accion di e diesdos cu mi tin akinan y despues bo tin cu bay sea cu un gulidor di bolita of Ku kombinele ku loke nan ta guli ku ta e kosnan, e zelfstandige naamwoorden. Dus, e kokaina. Mi ta hasi e kombersashon riba gulidó di bolita i kokaina. Pakiko? Pa bo impreshoná bo, na promé lugá, pa wak si e ta keda den bo kabes tambe. E studentnan ta hari hua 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 i esei ta loke mi ke pa bo hari en bes di yora. Dus, persoonlijk voornaamwoord, dat is stap één in mijn taal. Paso uno, kies un persona. Paso dos, elegí. Un palabra di e 12 akshonnan aki. Mi no ta yama nan verbo, bo sa pakiko? Pasobra esaki ta rais di tur idioma. I ora e europeanonan a traha nos idioma, nan a komprondé ku e rais ta úniko pa tur meskos. Dus, nan a kue e zonido spañó. Aki bo por wak lettergreep, lettergreep, de twee lettergrepen, lettergreep. Aki bo ta wak e lettergrepennan di mi idioma. Dus, ik ben aan het eten, ik was aan het eten, ik heb gegeten. Otro kos partikular di rais di un idioma ta ku bo por, bo no tin nodi di splik'ele. Bo por, nan mes ta splika nan mes. Bo tin ku bisa, Ik kan eten, mi por kome, ik wil eten, mi ke kome, we moeten eten of we zijn aan het eten, nos ta kome, we waren aan het eten. P'esei e mucha di seis aña ta siña papia sin ningun klase di splikashon gramatikal. Pasobra wòrtel no tin gramátika. That's the point. E gramátika ta sinta ora nos ta kuminsá konhugá verbo, kos ku nos idioma no ta hasi. Dus, ta hopi importante pa devolvé nos muchanan un idioma kompleto kaminda nan por desaroyá nan intelekto pasobra esei ta loke nos falta. P'esei tambe ora nos ta papia no ta bira emoshonal. Pakiko? Pasobra nos no por razoná. En bes de diskutí, nos tin ku sinta razoná. Anto e bon ta haña pleito ni diskushon mas. Oké. Papiamentu, idioma universal. Kiko ta mi propósito eigenlijk? Ami awendia tinele na hulandes, na spañó, na aleman i na ingles. Kuater idioma ta kla. I en realidat nos por hasiele ku chines, ku árabe, ku noem maar op, franses, portugues, nan por wòrdu inkluí akinan. No ta mi trabou di hasi esei, di pone Papiamundo i Kòrsou riba mapa mundial. Ta un deber di nos gobièrnu, p'esei awe mainta m'a invitá nan, pero lamentablemente parse ku diferente a haña algun opstákulo ku nan no por a bini te akinan. Pero di tur manera mi tin sigur ku ku e presentacion aki bosnan tur a bira hopi mas sabí di loke nos idioma ta kome i bebe. Mi ta bai mustra bosnan tambe un momentico e setup di nos idioma. Esei ta hopi importante. I aki rato mi ta pidi e kamarografonan un momentiko pa duna un shot aki riba e mesa kaminda mi tin e un un bista hopi importante pa wak ku e wortel despues ku bo ta dividí bai un bolita òf bai un streyita e origami ta indiká presis Un bolita, kua palabra ta bai ku bolita, kua palabra ta bai ku streyita, i si no tin nin bolita ni un streyita riba e banda di e palabra, kemen e ta bai tur dos banda. Dus e aanwijzingen pa lesa e origami ta masha sensiyo. Ta, ta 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 ta! Esaki ta e tempu presente Beethoven mi ta usa pasobra The Fifth Symphony ta muziek di nos idioma tambe. Ok. Despues bo ta haña verleden tijd di ta, ta bira tabata. Mi tabata na kas, mi tabata den wc òf mi tabata serka Piet. Bo por lesa e akshon ku e palabra ta hasi riba e karchi. Bunita ta ku kada karchi tambe atras ta mustra si e por kombiná ku dos òf un koló so. E karchi ta bai mustr'é. Despues nos ta haña a. Esaki nos a kue di ingles. E palabra mi a ta bira ma, bo a ta bira ba. Na ingles nos ta hasi I am, am, you are, you're. Dus ora mi mucha mi ta siñ'ele in bes di hulandes, ingles komo idioma kompleto pa e desaroyá su abilidat intelektual, mi ta preferá di bai pa ingles, pasobra esaki e mucha por relate to, anto e ta komprondel. Manera bosnan ta wak, ma kome, esaki ta bai únikamente na palabranan kòrá, pasobra generalmente loke nos ta hasi ta robes, p'esei m'a elegí kolo kòrá pa e verbonan. Esaki. E tres ku mi a kaba di menshoná, laga mi kue nan atrobe, nos ta usa nan pa 19.994 palabra. Ami ta yama nan momentáneamente e verbonan regular. Ok, awor mi ta bai ku seis verbo ku mi ta bai yama temporalmente irregular, pasobra nan no tin mester di ta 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 pa mustra tempu presente. Nan ta tempu presente kaba. I awor nos ta bai wak riba e palabra ke, ku mi tin un saku yen kokaina aki riba, pero mi tin tambe un gulidó di bolita aki bou. Esei ke men ku nos tin dos tempu pasado, manera m'a splika, ta, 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 for de tegenwoordige tijd, tabata i a ta hasi verleden tijd. I e dos verleden tijdennan aki ta bin bek akinan. Bo ta haña mi kera kome pa verbo i mi tabata ke kòfi òf pitsa òf loke sea ku ta un sustantivo zelfstandig naamwoord. Asina bo ta wak ku nos tin dos, e kuenta di mi tabata kera bisa bo a daña struktura di mi idioma. Ke i por ta hasi meskos. Aki tras nos ta wak ku ke i por ta bai berde i kòrá. Pero ora bo ta yega, sorry, ora bo ta yega na e pasado ke el ta bai dos kaminda, pero e kera únikamente kòrá tabata ke únikamente pa bèrdè, sustantivo. Ke i por ta hasi meskos? Mester, esaki ta leuk. Mester tin dos, pero nan no tin un diferente signifikado. Mi ta tin ku esaki ta bin di spañó, tenía que, ya einan bo ta relatá ku kon nan ta kòrta pa bai hibele un lettergreep, anto bo ta haña mester, bo ta puntra bon ta kiko esaki ta hasi einan awor. Ora nan a traha nos idioma, e ingles ku tabata den e barku op en neer entre Afrika i Europa i e makamba, nan a puntra nan bon kiko bosnan ta bisa? Must, e ingles, i abo hulandes? Ami ta bisa moeten. Must, moeten a bira mester. Pakiko? Pa mantené e struktura meskos, rode verleden tijd en een groene verleden tijd. Bo ta wak e ta bin bek. Dus nan no ta onregelmatige werkwoorden, nan tambe tin mes un struktura ke tres proménan. Awor sa, bo por bisa m'a sa ku ba bin òf bo por bisa mi ta sa ku ba bin. Si mi ta usa e a ta hulpwerkwoord, anto si mi ta usa e vervoeging ku mi no tin nan riba e bèrdè. Nos tin bèrdè i kòrá atrobe riba sa i tambe naturalmente riba konosé. Nan dos tambe ta un pareha. I pa último nos tin tin. Anto tin ta únikamente e kokaina. E ta wòrdu usá nada mas pa kos. Oké.